Hola. ¿Alguna vez se han preguntado qué es un soplo en el corazón? Hoy les voy a explicar de forma sencilla. Un soplo en el corazón es básicamente un sonido inusual durante el latido, como un silbido o un zumbido. Generalmente se detecta con un estetoscopio en el pecho. ¿Y cuáles son los síntomas a los que hay que estar atentos? Bueno, los soplos funcionales, o los que están relacionados con afecciones leves, a menudo no presentan ningún síntoma. Suelen descubrirse por casualidad, especialmente durante la infancia, pero si el soplo se debe a un defecto cardíaco congénito más serio, podría afectar el crecimiento y limitar la capacidad de hacer ejercicio. A veces, se puede notar un tono azulado en los labios o en las puntas de los dedos. Ahora, ¿qué causa un soplo en el corazón? Hay varias razones, incluyendo una válvula cardíaca engrosada o anormal, una conexión anormal entre las cámaras del corazón, a menudo por un defecto cardíaco congénito, arteriosclerosis, presión arterial alta, embarazo, anemia, fiebre, una glándula tiroides hiperactiva, problemas congénitos en las arterias y venas conectadas al corazón, enfermedad de Kawasaki. Los soplos cardíacos siempre indican un aumento del flujo sanguíneo en el corazón, ya sea debido a un problema en las válvulas o a una causa extracardíaca como la insuficiencia renal. La ubicación del soplo, las características del sonido y cómo cambia con el esfuerzo o la posición nos dicen mucho sobre el problema subyacente. Para determinar la causa, los médicos suelen utilizar un ecocardiograma o un electrocardiograma. Entonces, ¿qué hay del tratamiento? Generalmente, los soplos cardíacos no necesitan tratamiento. Pero si el soplo está relacionado con una afección subyacente como la presión arterial alta, es necesario tratar esa afección. En los casos de enfermedad de las válvulas, puede ser necesaria la medicación o incluso la cirugía. ¿Y a quién debes consultar para esto? Un cardiólogo es el especialista indicado para los soplos cardíacos. Eso es todo por hoy. Si tienen alguna preocupación, no duden en visitarnos en centrocardiobogota.com. Dr. Gabriel Robledo, Kaiser Cardiólogo. Gracias por vernos y cuídense.